mõtlesin, millest rääkida, kui meil oli siin eelnevalt üks väike koosolek seal näitusel. Ja mulle tundus, et võib-olla, sest on põhimõtteliselt võin tõesti rääkida ka erinevatest projektidest, mis niimoodi varieeruvad või kuidagi flirdivad sellel vaheajal disain kunst, siis võib-olla see Kampsoni projekt on seda kõige teravamalt või siis puhtamalt kujul seal nagu, mida on raske nagu nimetada ja väga teadlikult, ütleme, et kui ma praegu tõin ka, novembrist tuleb näitus, kus on mingid vaibad, siis minu jaoks ei ole see nagu üldse küsimus või ma mõtlen teile probleemidele, disain, tarbekunst, käsitöö, kunst, siis seda Kampsoni näitus tehes ma nagu väga teadlikult vajutasin neid nuppe. Ja see on siis selle kogu selle projekti nagu nimi Kampson, Herr Sachs. Hiljem kutsusin ka oma näitust selle nimega ja sellest kujunes ka logo. Ma alustasin 2012, tegin ma esimesed kolm Kampsonit. Oli 6. rakenduskunsti trennaali Open Call, millest ma võtsin osa. Ja siis teostasingi, kuna see projekt osustus valituks, kolm Kampsonit. Ja mulle tundus, et see oli nagu potentsiaaliga projekt, mida ma tahtsin jätkata. Ma tegin kõik Kampsonid enda suuruse järgi. Ma ütlesin, et kui muud kasu ei ole, siis saan ma vähemalt Kampsonid endale. Aga lõpuks, kui neid hakkas nagu juurde tulema, siis ma muidugi hakkasin nagu varieeruma suurustega ka. Aga põhimõtteliselt nad siis kõik mustrid konseptuaalselt siis on, kuigi ma tegin ka viimased paar aast tagasi veel viimased Kampsonid ja võib-olla teen juurde, siis see kontseptsioon ei ole muutunud, et need mustrid kõik põhinevad siis kas graffititel või mingisugustel suvalistel sirgeldustel linnaruumis või siis avalikes siseruumides nagu WC-d, on sellised nagu soo- ja kväär teemadel, mõned on solvavad, mõned võib-olla lihtsalt naljakad, mõned on võib-olla obsöönsed, ja neid siis kujundades ma katsun mõelda ka sellele, kus need on pärit. Kõigil nende Kampsonitel on sees ka silt, kus on siis nagu materjal ja ka selle graffiti päritolu. See on nagu olla oluline mitmeti, sest vahel see mõjutab seda sõnumit ja samas on see ka selline võib-olla aussaavaldus nendele autoritele, kes on anonüümsed paraku, aga siis vähemalt on nagu teada, et noh, võimalikult täpselt, et kas siis konkreetne aadress või. Ja ma katsun mängida ka materjalidega, et siin see Herr Sachs, mis on pärit hariduse tänavalt Lütseumi vastust, siis noh, see on nagu see mohääri, see on karvane, et kannab seda nagu sõnumit. Vahel on mingisugused sellised grotesksemad kujundid, ma olen teinud Angoras, mis võib-olla nagu võimendavad seda kontrasti sellisel nagu nunnu pehme ja siis see pilt on nagu selline eemale tõukav. Angorat me enam ei kasuta. Ma olen aru saanud, et või noh, nagu, et see tootmine on väga selline problemaatiline ja õnneks on sellest ka aru saanud paljud lõngatootjad, kes on nüüd on hakatud tegema sellised angoralaadseid tooteid mohääri ja siidisegust. Mõned pildid ka nendest graffititest, see on ka Tallinnas, see on ka mu sellest esimesest kolmest ja siis selline on ta nagu Kampsonile kootud. Ja ma olin väga mures alguses, et kuidas ma need kodujad leian, et kuidas neile nagu see töö vastuvõetav on. Ja kõigi nende aastate jooksul olen ma ikka jälle aru saanud, kui noh, et minul on nagu eelarvamus, et nende kudujate suhtes mitte vastupidi, et see ei ole kunagi olnud, tõesti mitte kunagi olnud probleem, ma olen töötanud 20 kudujaga
valdavalt, see on küll stereotiivne, valdavalt on nad sellised vanemad prouad, aga neid pigem huvitab tõesti, et kuidas võimalikult tehedalt see kujutis ikkagi välja tuleb ja nad on väga mures, küsivad oma sõbrannadelt, et nõu, et see on nagu, jah, mulle nagu pigem õppimiskoht. Siin on veel näiteid erinevatest graafitest. Ma olen neid kogunud tõesti igal pool, kus ma reisin. Ja siis, olles osalenud juba mitmetel sellistel grupinäitustel siin ja seal, oma nende kampsentega, siis ma tundsin, et see vajaks nagu kuidagi sellist vormistamist, et ma selle projektiga mingis mõttes saaks nagu ühele poole ja läheks nagu edasi uute teemadega. Ja ma leidsin, et võibolla see poe formaat oleks nagu kõige põnevam, et see nagu, et kui meil on juba raske öelda või noh, ma leidsin, et on nagu raske öelda, et kas see on disain või mood või mis iganes, siis see poe formaat võibolla veel rohkem ägustaks neid piire, et kas see on nagu näitus või pood. Kõik need küsimused tekivad üles ja see... Ma üldse ei aimanud, mida see kõik tähendab teha poodi. See on, ma arvan, üks raskemaid näitusi, mis ma olen teinud, sest ma sain ühtäkki aru, et mitte ainult ma ei pea teostama installatsiooni pood, vitriinide, valgustuse, proovikabiinidega, vaid ma pean ka tootma need tooted. Ja neid tooteid peab olema palju. Et kui muidu teed sellist nagu, noh, maitsekat näitust, siis võib isegi öelda, et less is more, siis siin nagu ei saanud, noh, need riiulisandul tühjad, ütleme nii, et ja riiulisandul kaks asja, võib pida olema nagu mitu kümend. Ja mul oli oidu võtta endale abilisi, et Argo Peevere tegi kogu selle poekujunduse, me käisime eelvalt erinevates butiikides vaatamas, mis teeb ühest butiigist butiigi nii-öelda. Ja Jaanika Oks siis tõesti haldas kogu seda majandusküsimust ja kogu korraldust, sest noh, oli vaja suhelda, mul oli 16 kudujat ja siis osad olid veel masinaga tehtud erinevates kohtades ja kõike seda oli vaja hallata. Eelarve oli väga piiratud, õnneks ma sain toetust nii Kulkast kui ka ma sain mingitest kohtest lõnga tasuta või suure soodustusega, aga jah, sõnaga. Siis siin on näitse vaade. Pooled, või noh, ütleme, ma ei tea, palju neid vitriine oli, umbes 15 olid vitriindes, siis taga oli see stange. Ja seina peal on näha ka kõikide kudujate nimed ja toetajad. Osad vitriinid on valgustusega, see oli kõik meil väga ökonoomselt tehtud, mitte kõik. Aga siin oli ka Madis Luik tegi sellise video, mis ma tahtsin sellisid nagu moe fotosid või kuidagi ja siis need pildid seal muud vahetusid. Kui te tunnete ära kunstihoone galerii, siis te märkate, et seda tagumist ruumi ma ei kasutanud. Mulle tundus, see on nagu kompaktsem sellisel kujul ja tagumisest ruumis sai nagu tagant siis seda videot projekseerida, mis oli ka väga mugav. Ja ühtlasi oli see nagu mingi ladu ja kõik selline, kõik need asjad, mida ka sa näitusel ei puutu kokku või näitus tehes, aga kompood, siis sul on vaja kuskil on pakke, paperid ja kõik sellised probleemid tulevad üles. Siin on vaateaknal, agendel ka mõned. Ja kokku siis meil õnnestus kududa teha kuskil 25-30 unikaalset siis kampsunit. Lisaks oli kas 20 ringis või 30 ringis ka masinaga kootud kahte erinevat sorti kampsuneid ja lisaks olid ka sallid Pille Jüriso poolt tehtud. Siin on siis need kampsunid, stange, mõtlen, mis järjekorras nüüd siin. Ja
Minu jaoks oli küsimus, võib-olla üks raskemaid küsimusi, hinnastamine, sest mul oli oluline see, et need kampsunid ikkagi nagu läheksid kasutusse ja ma müüksin nad maha, sest see oli kogu selle näituse eesmärk. Ja see aitas ka nagu, see oli ka konseptuaalselt mulle oluline, kuna need olid nagu linnaruumis, ma mõtlesin, et see oleks tore, kui inimesed kannaksid need kampsunid ja see isiklik ruum kuidagi suhestub selle avaliku ruumiga rohkem. Ja ma proovisin selle hinna teha sellised, et ta oleks nagu võimalikult kättesaadav inimestele, mis olid ikkagi kallid, aga ma tegelikult müüsin neid nagu selle tootmishinnaga ja ma sain seda teha, kuna mul olid nagu erinevad toetused selle projekti jaoks. Et see, ütleme, selline hinnaskaal ei oleks olnud jätkusuutlik, aga see oli nagu sel näitse seisukohast väga, väga tore, et see oli võimalik. Ja samal ajal, pole mõtet mängida poodi, kui keegi ei osta sealt neid asju. Ja ka eelarve osas me tegelikult kuidagi väga lootsime, et me müüme, sest ma olin nagu olnud oma abilistele midagi maksnudki, et siis see oli nagu kriitiline. Ja tõesti õnneks oli see pood väga edukas selles osas, et me müüsime peaaegu kõik kampsunid maha. Ma ei arvanud, et see nii hästi läheb, nii et alguses me pakkisime need kaase. Lõpus ma palusin neid jätta poodi, sest muidu oleks näitus on tühi. Nii et siis jäid on nagu sinna vitriindes alles. Siin on sallid. Annastane Treumund oli müüja. See on proovikabiin. Tegelikult siin nurgast on näha ka, me rentisime diivani, et oleks selline nagu butiigilikum. Ja siin on üks näha, ma ei leidnud paremat pilti, aga see on sallil see silt, kus on näha siis aadress, see logo, materjal ja siis kõik see muu. Ja ma tegelikult hüppaks edasi, siin on need mustrid, lihtsalt nagu panin illustratiivselt juurde, kuidas ma neid mustreid tegin nendele. Kudujõttel tavaliselt me otsustasime, mis materjal on, siis vaatasime, arvutasime, et mitu seda on ju kas 70 või mitu ruutu ma saan teha ja siis ma tegin alles mustri. Et selles mõttes ei olnud sellist ühtset nagu lehte mul kunagi ees. Ja näitsega käis kaasas ka kataloog, mille andis välja lugemik. Indrek Sirkel kujundas ja sealt tuli tegelikult ka see logo. Ja Anu Vahtra tegi fotod ja ma hüppan nüüd tagasi. Need fotod on tehtud nagu erinevatel seina põhjadel on pandud need kampsunid. Et oli ka nagu siuke konseptuaalne projekt ja tõesti väga suurepärased fotod. Võib-olla siit see Future is so queer tuleb välja, mis minu jaoks oli nagu oluline, et see on ka vist 2014 Kievist leitud graffiti ja see oli just see aeg, kui Kievis hakkasid mingisugused protsessid ja see, ma leidsin jah, et see koha nimi jällegi toetab nagu seda sõnumit, et see on nagu nii mitmeti tõlgendatav. Kataloog oli selline ja kataloogiga käis kaasas ka mustrileht ja see ka nagu aitas võib-olla kaasa sellisele nagu piiri jalale või et kui see on kõik võivad osta selle kataloogi teha sealt see lahti, see mustri lehte kududa endale kampsun. Ma küll ei ole kuulnud, et keegi oleks see nii teinud, aga samas kui teha on ju, et mis see siis oleks, et kas see siis on rohkem käside või kes on siis selle autor, et see tekitab kõiki neid selliseid küsimusi, millele mina vastuseid ka ei tea ja mis ei ole ka nagu oluline, aga lihtsalt on põnev mõelda. Siin on nüüd terve ampluaa neid värvilisi kampsuneid. Ja 2015 tegi Olga Demniko mulle ettepaneku näidata kampsuneid ka messi. Ja ma alustasin, siin ongi messi pildid.
Esimene tegelikult on vales järjekorras. Esimene oli Liste, Baselis ja teine oli Miami's. Ja see oli ka hästi huvitav kogemus, sest kuidagi nagu ikkagi tuli välja see, et kunst võiks käia seinal või vähemalt siis olla nagu skulptuur. Aga see, et on kamps, on see nagu ei mahtunud hästi või noh, et see on ju mees, kus müüa riideid. Et see tekitas väga palju lühist ja ma pean tunnistama, et ka hiljem käies ma ei ole tegelikult näinud kunstimessidel riideesemeid. Ja selles mõttes oli tõesti nagu huvitav, aga lõpuks see nagu võeti kuidagi vastu, aga Liste kogemuselt me Miami puhul siis raamisime kampsunid ära mõned ja neid oli palju lihtsam müüa. Et ikkagi, see on ju naljakas. Need on, me kõik oleme siin nagu professionaalsed kunstinimesed ja see on nii kinnistunud kuidagi, see pildi formaat, et sellest nagu ei saa üle ega ümber. Kuid seda öeldes ma pean ütlema, et minu jaoks ei ole nagu raamimine midagi, see ei lähe vastuallu minu põhimõtetega, eriti pärast seda võib-olla poe kogemust, kus ma mõnes mõttes nagu ühe etapi lõpetasin ja oli valmis nagu uuteks väljakutseteks ja neid kampsuneid kogunes saja jooksul päris palju. Ma arvan, et ma olen teinud 80-90 kampsunit ja loomulikult ei ole ka kõik maha müüdud. Siis ma mõtlesin ka enda jaoks, et kuidas neid tulevikus veel näidata. Ja ma tegin näituse, ma näitan järgmist pilti, Põhja-Soomes Tornios, kus ma tahtsingi, et nad kõik oleksid raamitud. See tundus, et sobis nagu Soome, need on ka Soomes tehtud raamid seal samas ja kasest leidsin, et see on kuidagi hästi Soome ja selline põhjamaine, et mulle nagu meeldis see mõte neid raamide teha selline värviline sein ja samal ajal ma pean ütlema, et need on kõik lahti võetavad, nii et neid saab välja võtta, kanda ja panna tagasi põhimõtteliselt, et see ei ole väga keeruline. Ja sellest ma olen nagu nende raamidesel, sellest põhimõttest ma olen nagu kinni pidanud. Ja alati, kui mind kuugi kutsutakse, siis ma katsun sinna projekti lisada sellise võimaluse, et ma saaks teha mõned kampsunid juurde, et see oleks kohaspetsiifiline. Siis Mannerheim oli oma, see on Helsingis on Mannerheimi kuju, selle sinna oli kirjutatud see ja siis siit on ka üks pruun ja üks roosa on Tornio, graffititel põhineb. Ja see Mannerheim oli oma nüüd, see on nüüd seal aine kunstimuuseumi kogus ka. Selle üle mul oli hea meel. Ja võtta sellised, et siin on. Et mulle tundus jah, see on täitsa nagu tore, et kui nad seal on sangel, siis ta nagu mõnes mõttes tõesti näituse formaalis ei toimi, kui ta pood ei ole, sest nad ei ole nii nagu nähtavad, nad on niimoodi järjest. Ja tegelikult sain ma ka sellest aru, et see, et neid nagu väga palju katsutakse, ei ole ka neile hea lõpuks. Aga siiski ma tegin ka seal väikese butiigi pop-up poe, kus olid mõned need masinakampsund ja siis olid sallid. Ja sallid olid siis puhtalt, see oli hästi tore, see oli Habaranda torni on selline piirilinn, mida ühendab siis, see maismaa kuidagi ühendatud, aga see on ka raudesild. Ja siis olid nagu erinevad solvavad tekstid soomlaste ja rootslaste kohta. Ja siis seal sillal ongi siis kõik need nagu tekstid ja kujutised. Ja tõeline selline Rootsi-Soome sõprussall. Ja ma lõpetan selliste moefotodega Tanel Veenre poolt. Kuna ma leidsin, et ma siin ettekandes ei ole nagu seda moe poolt nagu puudutanud ja ma ei ole ka pidanud ennast moe kunstnikuks, aga need kampsunid on leidnud vahel sattunud mõnedele moe veergudele, et siis on see võib-olla ka veel üks kihistus, mis seal juures oli. See on kõik, vist ma täpselt 0-0 on.
Mul on selline hästi lihtne küsimus, et mis hinnaklassis need kampsuneid müüdi? Mis hinnaklassis neid müüdi? 2014 olid nad kuskil seal vahemikus 150-250. Raamitud kampsunid olid peaaegu poole kallimad. Aitäh! Mina olen ka üks uhke kampsuni omanik. Kas kui keegi teeks sulle ettepaneku, et neid võiks tirageerida ja niimoodi ka massiliselt müüa, kas sa, noh, nii nagu Dali tegi oma diivaniga, et kas sa võtaks selle ettepaneku vastu? Noh, selles mõttes, et jah, ma ei välista seda. Ma ei välistaks seda, sest aga see sõltub on ju konkreetsest nagu siis pakkumist, kas see nagu kõik sobib ja nii edasi. Et ma ei ole, ma arvan, et see on nagu, jah, see võiks olla tehtav. Võimselt, noh, ma tegin ka neid masinaga kampsuneid mingisuguse tiraasiga, on ju, et ja siis ma tegin neid salle, et selles mõttes ma olen ise juba nagu nii natuke teinud, et nad ei ole kõik on ju sellised unikaalsed olnud, et. Kuna siin paljud on Eka vilistas, et mäletate võibolla pikaaegset Eka vabade kunstide dekaani ja hilisemalt õppeprorektorit Andres Dali. Ja kunagi tema üsnagi lihtsustatud defineeris siis nii-öelda kunst ja disaini vahe või kunstnik ja disainer vahe. Sest ütles, et kunstnik või kunst tegeleb ise enda probleemidega ja disainer või disain siis teiste probleemidega. Kas sina oled selle eristusega nõus või kas sina tegeled üldse probleemidega? Ma ei tea, tähendab, ma vastan poolele, et jah, ma tegelen nagu kunstis enda probleemidega võibolla tõesti, aga ma arvan, et disainerid tegelevad ka. Lõpuks hea disain lähtub endast või nagu enda kogemusest, et väga raske on nagu ennast mingi teise situatsiooni panna või vähemalt see peab olema kohutavalt empaatiline, et ma ei tea, head toolid või mingisugused leiutised on tihti ju sündinud sellest, et mul oli vaja mingit asja ja siis et kuidagi ma jah, sealt ennast ma sealt välja ei kirjuta, aga see ei ajendanud mind seda tegema see, et ma tunneks kohutavalt muret, et inimestel on pole midagi talvel selga panna, et aga võibolla sellisest ühisest ma ei tea, kas frustratsioon või selline ikkagi see, et need solvavad sõnumid, ma leidsin, et see on nagu hea viis, kuidas neid nagu tagurpidi pöörata ja see võiks olla nagu meie kõigi huvides. Ma küsiks siit edasi, et ma ei tea, kas sa sellega ise nõustud, aga sinu projektid minule tunduvad ikkagi päris radikaalsed ja kriitilised, kuigi sa oled seal juures hästi tundlik ja delikaatne. Kas see, et sa kasutad käsitööd, lisab nendelesse projektidesse radikaalsust või pigem mahendab seda? Ma ei tea, kas see lisab radikaalsust, aga pigem ma arvan, see lisabki just seda sama tundlikust, mis sa välja tõid. Jah, kuna ma ise ei tunne ennast nagu kohutavalt radikaalsena, siis võibolla vahel on mulle endalegi raske mingisuguste teemadega toime tulla, oma kunstis, siis ma otsin neid viise, kuidas nagu seda enda jaoks mugavaks teha seda protsessi ja väljundit.